Ani video katalo joto lamsugo hingkai norok bai taisok kok thai sen salambago mafaika je laima saimani laibuma ta bo tongkho je dongoi raja ni bokhorok mano hinui je paipaya khe balaimani chibuk musel bokhorok mano hinui paipaya khe holongni balaimani tabo hinkhe mondiro tilangoi pujilai tongo dongoi raja ni bokhorok hinui tabuk bo laima saimani laibuma tongo khumpui je khumpui ni laibuma ta bo tongkho khumpui bulungo no je dongoi raja ni bokhorok phopjago hinui tabuk pujilai tongo o khumpui bulungo tabuk puja rok khai tongo hingkai tai o holong hinkhe je bukara je dongoi raja no je o chibuk musele no tanani bagui da uloi o holongo buri bukha hinui da buri bukha hinui tanai naimani o holong ta bo laibuma tongkho laima saimani tabuk holong bangni ongjak hingkai tabuk amo hai khe no tabuk pujilai tongo dongoi raja ni bokhorok hinui tabuk holong manui holongni je chibuk musele bokhorok manui tabuk pujilai tongo hingkai agini siri siti ni khumpui ni tabuk laibuma tongkho laima saimani.